Серафим Алексеевич Попов. «Вит няньтор». Война кадӧ мамӧ дінӧ кольлім ӧткодьӧсь, нёль ӧткодь палич пом. Сынавлытӧм юрсияса нёльӧн, пӧтлун некор тӧдлытӧм нёль вом. Оліс-выліс кӧза аслас ичӧтик кӧзанпиянӧскӧд. Гажа овсис сизим сёя-вокалӧн муса мамныскӧд. Быд лун кӧза ветлывліс йирсьыны. Шӧпк турунӧн чӧсмасьны, визув ёльӧ сӧстӧм васӧ юышны. Мунас кӧза, а кӧзанпиянъяс игнывласны керка ӧдзӧссӧ да некытчӧ асьныс оз петавлыны. Егор Рочев. «Эн узь, чери кыйысь». Бурджык эськӧ, тэкӧд чери кыйын, — шуис ӧтчыд Лёвалы чойыс. Шландайтан тай сідзжӧ. Мыйӧн? — юаліс зонка. Важ тывсьыд помсӧ вунды, — велӧдіс Марина. Додьӧн туплясьыс киссьӧм тыв. Чумсаӧ сійӧс ордйывлӧны ветьӧк вылӧ. Лёва сэтысь метр кузьта кымын аслыс тшӧтш вундіс. Михаил Лебедев. «Ванюк». Дзоля Ванюк эз на тӧдлы, кутшӧм велӧдчӧмыд эм. Гортысь некытчӧ эз ветлы, чайтіс овны тадзи нэм. Ӧтчыд мамыс сылы шуӧ: «Пасьтась, Ванюк, муса пи, тэнӧ школаӧ ме нуа, тшӧтш и мунам сэтчӧ ми».